Lei che non è mai no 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 Mi chiede dai cin cin Così Eeeh cin Dai, vediamo Aspetta che arrivava Oh Tanti auguri A te Tanti auguri A te Tanti auguri A Emma Tanti auguri A te Brava Soffia Soffia, dai Soffia, dai Soffia, dai Soffia, Emma, soffia Soffia, dai, soffia Soffia, dai, soffia la mamma, dai Uno, uno, due, guarda qua Guarda la candela, amore Ma come te cos'è scena Brava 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 La tutta La tutta Che brava Se non è buona, devo essere onesta Ahahahah Che fai le carote stasera, cari Vabbè, a me ha giusti le carote, non mi piace Ahahahah A me non mi piace Vivo A me ci schiette A me tutte, vabbè Ci schiette, la cosa che pare che si Non lo sa